Glasín den aisteach do Eile Scoildramaíochta Bhéal Feirste a Golaiste Feirste. Ní ngéil scóil a chuig an ardan, bhí drámaí nuachama, drámaí seanchama, agus drámaí aistríthe a measc na léirithe. Bhí sé darún orin héan Feile Dramaíochta chur fáid an apáisí an ardan a thuirt dífa go dté le drámaí trí bheanna Gaeilge a léirú ag cinneal comart ag leabhal commartas. Bhí scóil ag teanú drámaí ag an nóg nó drámaí ag an caiist nó drámaí ag dearna bliana. Mar asáilta tíon tá scáfte mór a má Feirste ag freastal na Gaelscoilna ach ní ruúin commartas seo an. Fiúgurú sé aonta leidir an ngídóir agus in sna Gaeltachtaí eile. So go fíorneach cosimiid beidir 2005, 2006. Bliana né bliana chuann sí agus thorm tá caideann na Dramaíochta ag ardús ag ardaíonn na scoiltathe, tá daoine ag chur ceálaseach, smidú, cultathe, coolbhreat, tá méid sin ibre go ré. Is cinneal gra Harlaman sin éis in san Eile in na Gaelscoilna, so gach mí warta nó hartfa sin bíon an Eile Scoildramaíochta an. Tá sé rós a gachar na Dramaíochta agus ag fólam faoin na scéalta agus faclainú ón Gaeilge agus tá sé just rós. Agus bhí amachúir ionach jazz mar dúir sé go raibh na Dramaí go héanta. An rud atá ó híomh máilteachta leis an Eile seo na gháil muid ag cuirtú ard céid an aisteachta ar nói ach fásta tuisgur Scoildramaíochta atá Dramaíocht na Gaeilge ard céid an Gaeilge chuirtú a bhíon fásta agus silúireacht agus orlúireacht na báistín sin. Hey Frankie, hey Lenny, I'm Junior Beer my lord. Hey my girl Junior Scotch Mannion, Lenny, I'm not sure you're North Lumpy brother me. Fásta an léirú omlan an obair tá chuthaiste riban lániu deanta ag na múnseirí agus na páistí beidir seta olbhú, propanna a chur grí agus an clachtú le tá deantú sinna le aice le teach le chéile ar an ardan. Fásta an dóid hagann sinna le trasna hiag gan loch fécin an seo. Mé héana agus má bhain céile tá ag stúrú na Feile, tá sé maidid in na Gaelscoil na heachla céile. Yummy tapia and my wallet. Yummy tapia and my wallet. Tá mé dul clogú siar. Agus maithím sa fásta mar bhúnseú ranga, tugann sé seans in amraí go hariad an na gasraí nó na cáilnaí sinna tá masra lag sa rang. Beidir ná sé rá bhainneach sa léthreacht ach tá an mhainneach i bhéh scóir daoine eile agus má tá coppla lína go rá acu, tugann sé mhainneach sa acu. Agus churmagas níl siad rá bhainneach i ggó scóir an phobal, sin na daoine is fearr go bheith amón an ardan, bhí bánaisteoirí ardan agam, ní raibh buintear beagam sa leis na props, chur siad na props amach i roimh an drama, bhí lista acu rinn siad seic, an sin na daoine bhí gobar ar an álín rinn siad na cultathe, so tá ról an de gach daine. Bíd Gaelscoil na bháil a thug leo príomhghúis na Feile. Rahí coríthe na ranóg agsúil a raí go créabholú ag dearú na mísa seo. Dírí linne nniu mar hampla Feirste Eile bh Feirste agus tá daine go ag an Feile chuige. So bhéir na féiltí baga eitiil seo go ré an nura an muoineán gídóir ardhatha agus an sin tuciimiid a gaige céile an mléana bé sé an Arclan mór Litirceanan mas tíon sin am mléana agus bé Feile chuige agus amachchas an Feile chuige bí an aimimnicán eile ag an Eile náisianta agus clúiseach mór eile éanach atá agus tá daine mar coidstal an seo má Feirste.